Damag Radyo Sagada. Naimbag manan nga daw ka na oras sa itang Martes, August 18, 2026. Oras na yantay idanon, dagiti damdamag kata siyak ni Simbay, pangibingay, kadagitoy. Parang arod iti headlines dagiti damdamag manipod iti lokal, ang gana iti national. NBI clearance ka na serbisyo iti Mountain Province mas nga naiyasideg. Organisasyon sa Jaybontok kan sa Danga nakipaset iti Peace Education Session, ti LGU. Dua milyon nga patag ti marihuana dinadaol dagiti otoridad ijay sa Danga ken Tinglayan. 5 ta residente ijay sa Danga nagnumar iti libre nga medical ken dental mission. TESDA Mountain Province mangisayang kat iti World Cafe of Opportunities ken job fair. Andam nga World Cafe of Opportunities kana a job fair sa ipatungpal ti TESDA iti Cordillera ita nga bulan ti Agosto. Older adults mangbukbukol iti dakkel nga paset ti TB cases iti Cordillera sigun iti Department of Health. Binulan akaado ti tudo bimagsaka ijay Bagyo iti lasudlaeng ti 10 nga aldaw. Nasurok 30 kaso na idasar may kontra kadagiti environmental defenders ken abogado sa Jay Nueva Vizcaya. Makaanay nga danum para itipak Silica AI infrastructure sa Jay New Clark City kinwestiyon ni Representative Chel Jokno. 400,000 pesos tax-free income dagiti mangmangged ipadaras ti Senado. Kan panagbayad iti SSS PhilHealth kan pag-ibig dagiti contract of service kan job order workers pinalakati Malacañang. Para iti detalye dagiti damdamag sana nakasapulan pay nga agbiyahe iti adayo unggana ijay Baguio City dagiti kakailian tapno apan asikasuan ti NBI clearance da kanda dumapay a legal nga serbisyo. Daytoy katkalpasan a formal nga bumisita iti Kalman aldaw iti Lunes Agosto 17 ti baruan na dutukan nga NBI Sagada District Office Chief ani Attorney Fabian Pakulan Matib ken ni Mayor Felicito Dula. Iti panagmeeting da ket napagtungtungan ti panang ilukat kadagiti serbisyo ti NBI apag benepisyoan saan lang dagiti residente ti munisipyo no diti entero nga probinsya ti Montañosa. Ipausar ti lokal a gobyerno ti Sagada ti temporaryo nga opisina para iti NBI bayat ang maisagsagana ti permanente a pasilidad daytoy. Nabara nga inawat ni Mayor Dula daytoy nga adang amang iasideg iti naparpardas ken ti kalidad nga serbisyo ti gobyerno kadagiti umili ti Mountain Province. Inmo na ditoy ket napana pinmarang ni Attorney Matib ken ni Governor Bonifacio Lacwasan ken Bontoc Mayor Udsi. Idi akalman na matlaeng no sa dinok ket inyebkas na tiragsak na iti panagsubli na iti bukod na nga probinsya tapno agserbi kadagiti kakailian. Sakbay daytoy baro nga posisyon ket nagserbi ni Matib ka sa Pioneer Chief ti NBI Alaminos District Office sa Jay Pangasinan. Inlawlawag ni Matib nga uray no nakanagan iti munisipyo ti Sagada ti opisina gapu iti inisyatibo na ngag-host sa kupen ti serbisyo ti entero nga Montañosa. Namnamaan ti baro nga opisyal iti tulong lang dagiti local government office
malukatan iti masakbayan ti maysa nga clearance center iti munisipyo ti Bontoc. Malaksid iti panag-ala iti clearance in pakaamo ti Barbaro nga district chief nakasagana ti opisina ang mangipaay iti dadumapay a serbisyo nga legal. Mairaman ti investigasyon dagiti kaso kan forensic services akas iti autopsy, daytoy fingerprint collection kan DNA testing para kadagiti umili iti probinsya. Iti asabali nga damag iti lokal kat pito nga payapa at masaganang pamayanan wenno pamana Livelihood Project Associations manipud iti munisipyo ti Bontoc kana sadangga tinakimaymaysa iti naangay nga second peace education session iti kalman Agosto 17 sa Bontoc Municipal Hall. Tinasong nga aktibidad kat inorganisar ti Department of Social Welfare and Development, Social Welfare and Development wenno daytoy DSWD SWAD Mountain Province. Iti panakitinulong ti Bontoc LGU ken Bontoc Municipal Police Station. Nagbalin nga focus ti diskusyon ti values formation, cultural values, dagiti ugali iti linteg ti panagresolba iti saan na pagkikinaawatan, ti community building para iti waya-waya ken seguridad, pati ti panag-akseptar iti panagsisinabali ken inklusyon iti kagimungan. Nainpay dagiti damdamag iti lokal na tiliw ken inuram dagiti otoridad ti sumurok kumura nga 50,000 nga seedlings ti marihuana nga agbalor iti 2 milyon nga piso iti napapigsa nga operasyon ijay sa Dangga ditoy paylaeng nga Montañosa ken tinglayan met iti probinsya ti Kalinga idi Sabado Agosto 15. Ti panagbaligi wenno daytoy nabaligi nga eradicating operation ket babaen iti napagkadwa nga puwersa ti Mountain Province Police Provincial Office ti 152nd Regional Mobile Force Battalion ken ti PDEA Mountain Province. Numan awan tinatiliw nga agmulmula iti lugar na partak nga pinarot ken dinadal dagiti otoridad iti mismo nga site dagiti mula tapno malapdan ti panangiwaras ken panangilako kadagitoy iti merkado. Pasat pa lang daytoy tinairut nga kampanya kontra iti illegal a droga iti probinsya ken rehiyon ti Cordillera. Iti sabali adamag lokal indanon ti opisina ni Congressman Maximo Dalog Jr. ken ti Maximo Dalog Senior Foundation ti libre a serbisyo nga pangsalunat iti nasurok 5 nga residente iti upukan na poblasyon ijay munisipyo ti Sadanga. Babaan ti panakitinulong ti Luis Hora Memorial Regional Hospital, Unilab, Mountain Province State University wenno MPSU ken Children International Philippines Incorporated inmawat dagiti kakailian nga isadangga iti libre nga specialty consultations kas iti pediatrics, OB-GYN ken surgery, pati met lang laboratory tests ken libre nga agas. Nagyaman met dagiti organizer iti LGU ti Sadanga nga idadauluan ni Mayor Robert Wanawan. Kadagiti partners nga ahensya, PNP, dagiti manursuro ken estudyante ti MPSU ken iti amin a voluntaryo nga doktor ken health workers ana kimaymaysa iti nabaligi nga misyon. Iti may sa pangadamag iti lokal kataw awisan ti Technical Education and Skills Development Authority wenno TESDA Mountain Province ken dagiti partner agencies ti publiko ang makipaset iti World Cafe of Opportunities. Ang narugyan tatangal daw ti Martes, Agosto 18 sa J. Leonard Mayaan Sports Complex. Iti naangay nga kapihan itay nabiit ket inlawlawaga ti TESDA. Daytoy Department of Labor and Employment wenno DOLE, Public Employment Service Office wenno PESO Bontoc, Cordillera State Institute of Technical Education wenno CSIT, ken Mountain Province Association of Technical Vocational Institutions at WCO ket maysa nga job ken skills matching activity.
Akong daytoy pagsilpuan dagiti TESDA graduates kan job seekers kadagiti employer, training institutions kan nagduduma nga ahensya ti gobyerno para iti trabaho, career guidance kan libre nga serbisyo. Inyo na unay dagiti opisyal ang malaksid iti panag-ipaay iti oportunidad iti trabaho kan dagiti libre nga panagsanay iti tulong dagiti LGUs kat agtultuloy nga bantayan da ti panagdoras ti karera dagiti matulungan nga graduates tapno maisigurado amayan natop dagiti kasanayan da iti pangkasapulan ti industriya. Iti nakasilpo damag iti daytoy agrikos iti rehiyon ti Cordillera kas pasat pailang ti selebrasyon ti maikatalupulo kan duwa nga anibersaryo ti Technical Education and Skills Development Authority wenno daytoy TESDA ket mangipatungpal ti ahensya iti ennem nga World Cafe of Opportunities wenno WCO Job Fairs iti nagduduma nga probinsya iti rehiyon kadagiti nabatbati nga lawas ti bulan ti Agosto. Panggap ti tinawan na programa nga iasideg dagiti agbirbirok iti trabaho kadagiti employer, gobyerno kanda dumapay nga serbisyo tapno mapalawa ti oportunidad iti panagtrabaho. Dagiti nagduduma nga job fair ket may sayangkat kadagiti sumangganan nga petsa ken lokasyon. Ditoy Mountain Province ket may sayangkat apo inton bigat August 19, aldaw dayta iti Miyerkules, ijay Governor Leonard Mayaon Sports Complex ijay Bonto. August 25 mat ijay Abra, ti venue kat ijay Abra Sports Complex ijay Bangged. Apayaw kat August 25 mat laeng ijay BJV Junior Gymnasium sa jay Luna. Iti Ifugao, probinsya ti Ifugao kat intun August 26 ijay Provincial Capitol Plaza ijay Lagawe. Iti probinsya ti Kalinga ket August 28 ijay Kalinga Sports Complex ijay Syudad ti Tabuk. Ken iti syudad iti Baguio ket inton August 29 ijay met SM City Baguio. Agserbi nga one-stop shop ti aktibidad no sa dino ket makipasmet lang dagiti ahensya kas iti PSA para kadagiti dokumento nga sibil ken NBI para kadagiti clearance. Malaksid pay kadagiti TechVoc graduates nakalukat met lang dagiti job fair iti sapasap nga publiko para iti skills assessment ken dadumapay nga tulong pang iti karera. Iti sabali damag iti rehiyon inbaga ti Department of Health Cordillera Administrative Region. Wenno daytoy DOH car adanta ni kagudwa dagiti kaso ti tuberculosis wenno daytoy TB. Iti rehiyon iti naglabas nga tuon 2025 ket nagtawd iti grupo dagiti older adults. Sigon kani Nurse Jeannie Ann Austria manipud iti Department of Health Cordillera National TB Control and Prevention Program, 46% dagiti recorded TB cases ket ag edad iti 55 ag pangato. No sa dinno, 30 may nga porsyento ti lalaki. Idinto nga 55% ti babae. Silpo daytoy wenno insilpo ni Austria ti nangato nga antas ti infeksyon kadagiti danda ni ag senior gapo iti kumapkapsot nga immune system da arason tapno nalaklaka ang makaptandamet iti sakit. Inpalagip ti Department of Health amayakar ti TB baban iti angin no ti may sa ataw nga dan iti sakit ket naguyak, naghatching wenno nagtupra. Kamrunaan asintomas ti panaguyak nga bumayag iti nasurukduwa nga lawas, panaggurigor. Daytoy panagbaba iti kilo ken bigbigla panaglinget. Nabalakadan ti publiko nga iruwam ti cough etiquette ken kumpletuan ti agas baban ti directly observed treatment short course wenno daytoy mauwagan nga DOTS. Tapno maputed ti panagwaras ti infeksyon iti komunidad. Iti sabali pay damag iti rehiyon in record ti Baguio City tinasurok 1,400 mm ti tudo manipud iti Agosto 1 hanggang iti Agosto 10. Ti katupag daytoy wenno katupag daytoy ti pakabuklan normal nga tudo para iti entero nga bulan ti Agosto sigon iti Weather Bureau nga pag-asa.
Nakuna ni Engineer Larry Esperanza, Chief ti Pag-asa Bagyo nga awan sardeng ti panagtudo, gapu iti bagyo nga maymay, kan ti pimbigsa nga habagat a pinapigsa ti bagyo met nga Luis. Iti record ti Pag-asa ti normal nga average ti tudo iti nasaw nga syudada para iti bulan ti Agosto ket 920.3 millimeters laeng. Ngem din manon adagos iti 1,413 millimetro iti lasod ti siyam enggana sa nga pulo nga aldaw. Sigon kaniya Pag-asa Administrator Dr. Nathaniel Servando ti Baguio City, ti nangi-record iti kaaduan nga tudo iti entero a pagilian, iti kasagsagan dagiti nep-nep. Tinakaro ken nadadagsen a tudo ket nagresulta iti nalawa nga panaglayus, landslides, panagsera dagiti kalsada ken aksidente. Para iti detalye dagiti damdamaga nasyonal, langin mato iti nasurok talupulo nga kaso tinaisampa wenno naidasar iti napalabas asa nga pulo nga bulan. May kontra kadagiti taga-dependar iti aglawlaw, dagiti katutubo nga leaders ken dagiti abogado. Dagiti agpoprotesta kontra iti panagminas sa Nueva Vizcaya. Iti may nga press conference iti napalabas nga Agosto 14 sa Santiago City, Isabela, na ibaga dagiti mangya taktakder. Maibilang dagiti cyber libel complaints nga naisampa. Wenno insampa ti Google Corporation kanday ti North Luzon Minerals Resources Corporation iti nagduduma nga korte ti Nueva Vizcaya ken Isabela. Inyo na unay dagiti abogado Ada Edgardo Balgos, dagiti kaso, dagitoy nga kaso ket maitudtudi nga strategic lawsuits against public participation wenno SLAP. Wenno may nga porma ti panagadusa ken panangabutbuteng tapno iti kasta ket sumardeng wenno agulimek ti komunidad. Itilikudan dagiti kaso ket formal nga imbagada Attorney Balgos, Attorney Fidel Santos ken Reverend Christian Dumageng. Manipod iti simbaan met ti Katolika as saanda nga agpatinag wenno sanda nga mabuteng ken agtultuloy nga tumakderda kadua dagiti umili ti Kasibo ken Dupax del Norte. Itakderan ti grupo ti panang itipendar iti aglawlaw ken iti karbengan dagiti umili kontra iti panagminas kasa may nga legal ken moral nga responsibilidad. Iti sabalipay adamag iti pagilian ket inpaganatgat ni Akbayan Party List Representative Chel Diokno, akasapulan nga isigurado umuna ti gobyerno ti makaanay nga supply ti danum para kadagiti balbalay kan dagiti taltalon sakbay nga mapaandar ti pasilidad ti artificial intelligence wenno AI sa New Clark City. Iti sidong ti Pax-Silica Initiative. Sigun iti mamanday linteg, mapatapat ang kasapulan iti 90 million liters ti danum. Kada aldaw, tinasao nga proyekto. Daytoy ket patega nasurok 3 nga beses ti kadakdakkel na maikumpara iti manarimaan nga supply ti danum iti entero nga pasilidad ti New Clark City. Kapu iti daytoy nga danag ket isaksaka ti Akbayan Reform Block iti Kamara ti House Bill 10362 wenno ti National AI Governance Act. Tapno iti kasta ket maadda ti nalawag nga national regulation ken safeguards iti implementasyon ti teknolohiya nga AI. Inyo na'y unay ni Diokno at ikinaawan ti prioridad kanalawag nga pamantayan iti AI infrastructure ket mabalin nga agresulta iti pangta iti panagbiag dagiti umili. Iti sektor ti agrikultura ken iti sapasap nga ekonomiya ti pagilian. Iti sabali adamag ket agtalekmet ni Senate President Sherwin Gatchalian napartak nga maipasa iti Senado daytoy singasing alinteg amang pangpanggep nga ingato ti limitasyon ti birok nga exempted iti income tax para kadagiti
empleyado nga Pilipino wenno mangbangad a Pilipino. Inapaganatgad dagiti senador ang napatag daytoy nga adanga tapno mapapigsa ti household consumption ka napatarag siten ti ekonomiya ti pagilian kasaruno ti nai-record ang nababa nga 2.3% economic growth iti may kaduwa nga quarter ti madama nga tawen. Iti sidong ti Senate Bill number 56 nga in-author ni Gatchalian, maingato iti 400,000 pesos manipud iti madama nga 250,000 pesos titinawan nga biro nga mailibre iti buwis. Malaksi ditoy kat naisingasing metlang. Itinasao nga bill ang maingato iti 150,000 pesos, manipod iti 90,000 pesos, ti ceiling para kadagiti tax-free bonus, tapno manayunan ti take-home pay dagiti regular nga empleyado. Para iti mao dia detalye dagiti damdamag ket impalaka ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ti panagbayad iti kontribusyon iti SSS PhilHealth ken Pag-ibig Fund para kadagiti contract of service wenno COS ken job orders wenno job order workers sa iti gobyerno. Iti sidong ti Administrative Order number 43 na bilinan dagiti ahensya ti gobyerno ang mangikabil iti mekanismo tapno voluntaryo nga maikaltas iti sweldo dagiti COs ken GOs ti binulan nga tenagda. Inlawlawag ti Malacañang as anday ito'y nga otomatiko nga bawas. Kan kasapulan umuna tinalawag a pamalubos, manipod kadagiti mismo nga empleyado sakbay nga iyaramid ti deduction. Nalukoy matlang dagiti LGUs nga ipatungpal ti parehas nga sistema iti bukod da nga mas sakupan. Dagita apo ti kabuklan dagiti damdamag para iti midday news itangal daw iti Martes. Siya pa lang ni Simbay para iti damdamag, Radyo Sagada. Good afternoon.